Cha DL Moody bei ta châ ta MTP Branch Siaha tawhta a vypa ei châ. Râh hlaphôh biepipa, râh chi phaopa chhana raihria awpa ta ama teh a phituhpa pupa a thazie. Hy Mara thôtliazy sai u, ei Mara duasu chhiezy he sai tua u. Khiahlôh rai za tlâ thei la va maw? Thô u la, a hraba ei su u. Mola hluhpi ei Mara lia laizaw law ei. Awpa zu, râhpa zu ta a phaopa haw, Mara râh he a châ dei he zaw. A zipa Mara thôtlia thatlô ba sei. A thaisopazy, khatai liata ma nama y khai ha tly? Na liari tlâna Mara râh ta a châ aw hai. Paritheipa liata alyna tluapa ta na y thlâh thei aw ba. Paritheipa sei tawhta vaw pua ba tyh, na râh pachâ a dai he zaw. Marapa ta he lei râh hropa hnei tlô pi va. Tahmâ he pachhana daihti ryhpa cha châ vei ma? A hawh hlâta hriapa rai ei su u. Na chi phao râh a leidia khiah, nâma chhao a bao awpa chi na leidia aw. Râh chi phao pabaosa awpa ta, râh kyhpachâtuh hmeiseih, thôtlia riahpha eima ngia. A zipa Mara thôtlia, nâma keima he hria awpa châ ma pi ma? Ei Mara chi phao châta, riahpha ngâchhih, lôpi phaopa ta ama ei sila, reirawpa ta râh châ hmia la tao lymâ su vy. Mara râh rao ngâ haipa he, kheihta e eima padua pathi thei aw? Adona pasâsa ei sila, reiraw a pôhkhana eima ngia. Râh chi phao cha ngâchhih ei sila, tiama hria pasa via lymâna chôta, kyhpachâna chô tao pathina raihria ei sila, ei Mara chi phao cha hmo phaleipa ado via lymâ su vy. Thôtlia riahpha, Mara râh rao ngâ haipa he, pachhana raihria awpa ta ama teh. Ei châ ly kaw ei.